Now, the controversy is brewing over the COVID death toll in Delhi. After official figures correct, or in fact, it has been quite a big question about whether the Delhi government has been under-reporting the number of COVID-19 deaths. Milan Sharma, our reporter, brings you the ground reality from the national capital. Take a look. How truthful is India's COVID stats? Is the government hiding vital COVID numbers from the public? India Today decided to do a reality check. Our investigation brought us to this graveyard, now assigned exclusively to bury COVID victims. We found that till May 11th, 95 people had been buried here. Another coronavirus death was already on its way, raising the total count to 96. आप कितने लोगों को दफना चुके हैं? जी मैडम, यहाँ पे हम 95 कल शाम तक 95 हो चुके थे। कल शाम तक यानी कि ये मई 10 का आंकड़ा है। हाँ जी, 10 मई तक हम यहाँ पे 95 कर चुके हैं मैडम। अच्छा, और क्या ये कोविड के मरीज थे या सस्पेक्ट कोविड थे? क्या लिखकर आया था इनकी रिपोर्ट्स पर, डेथ समरी पर? इसमें कोविड पॉजिटिव भी थे और सस्पेक्ट वाले भी, दोनों हैं ये। अच्छा, दोनों मिला के ये 95 है। 96 burials on record. The number of cremations that have taken place is another count. And yet the Delhi government's figure for the entire state as of May 15th is only 123. To reconfirm what we found, India Today also spoke to the chairman of this designated graveyard located at Kotla ITO. ये आज की फिगर जो है 160 है निगम बोध घाट में, और पंजाबी बाग में भी 80 है, तो 160 एंड 80 तो ये 240 तो यही होगा दोनों जगह, और 96 हमारे पास है, तो अराउंड 350 का आंकड़ा है दिल्ली का। कोविड पॉजिटिव बिल्कुल कोविड पॉजिटिव है, इनका डॉक्यूमेंट्री एविडेंस मौजूद है। India Today has also accessed a list of 95 burials that have come from various hospitals in Delhi. We scanned through the hospital documents. All show these cases are COVID-19 deaths. Delhi Health Minister Satyendra Jain has issued an order that hospitals will be liable if there's a delay in reporting the death figures. प्रोटोकॉल है, केंद्र सरकार ने भी कहा कि जिसकी डेथ हो गई अगर तुम्हें कुछ शक है तो उसको प्रोटोकॉल ये मानते हुए, कोविड मानते हुए दफना दिया जाए या जला दिया जाए। उसके अंदर झगड़ा करने की जरूरत नहीं है। भाई आपको ये लगता है कि 100 में से अगर एक भी कोविड था कि उस एक की वजह से किसी को इन्फेक्शन ना हो, इसलिए मान लिया जाता है, तो उसका मतलब ये थोड़ा कोविड डेथ है। Now the Delhi government has decided to do away with the column of death figures being given out by hospitals treating COVID patients. And the Delhi government changed the definition of what qualifies to be death from contracting coronavirus. The new Delhi government bulletin states this. This is the graveyard that shows the reality. Questions now being raised on why there has been under-reporting of numbers from the Delhi government side. Because if this graveyard itself has about 95 dead bodies, then the government's number is way below the mark. With Ajay Thakur, Milan Sharma for India Today. Hello everyone, this is Rahul Kamal here. Hope you enjoyed this video. For the latest news and analysis, like and subscribe the India Today YouTube channel, and don't forget to press the bell icon to stay updated.